Tipra Motha 39 Assembly ni Rupaisori ADC village amchaio tini nok nogo thangwi bubagrani thansani kok awai laikha bodolni adongrok. O awaimungo phai manjak phaikha Tipra Motha 39 Assembly ni kasku Monindra Tripura, TWF ni adongjwk Dipti Tripura, Korbuk Political Party ni kasku Omol Krishna Tripura, kwcham BSC Chairman Dhananjoy Tripura, Thwiching Mokno khobwi kubuni adongrok. Tini phasalo bubagrani thansani kok awaimung paimani yagulo Tipra Motha 39 Assembly ni kasku Monindra Tripura saka, "Phaidi takhuk, phaidi bukhuk, bubagrani thansani lamao phaikhe se chini dopha yokma mannai, thansani lamao phaikhe se chwng chini manthai soktaino mansinai," hwnwi saka. Sabrumni simi Premananda Tripurani koktwma nainaidi chini mangpilio. Tamani hwnalai chwng tini haino hai tai waisa 39 Assembly ni ongwi chwng tini 13 tomo door to door rally khlaini okhajak. Chwng tini 39 Assembly ni Rupaisori ADC village door to door rally khlai lainai. E rally dro phai manjakjak ang bai baksa tini ani logi no tongo chini 39 Assembly ni Youth ni working president, borom gwnang Thomas Kongdai, aro ani yagra bakhak tongo chini district ni youth ni general secretary Prashanto Mok mohodoy, ebong tini boma bodol ni bo tongo, ebong chini boma bodol ni president Dipti bo phai tongo. Chwng bobo chini e rally o jog rwnai, chini district, central ni Dhananjoy GS bobo phai tongo, chini ex BSC chairman Dhananjoy song bo phai tongo, ebong chini district ni, political district ni president Gobindo Tripura bobo phai tongo. Chwng chini rally no start khlainai. Aboni baino chwng tini 13 tomo din rwbo chwng kok pinnai phaidi. Chwng bubagrani kokno pinlaiwi chwng chini Tipra Mothani je thansani marino chwng gam khlai 2023 rw chwng ekotani phanno phunuknai. Ebong chwng 12 tomo din rw chwng kwbangma jaga thamani chwng khub good positive message no mano. Se manmani bisingtwi no chwng asa khlai 2023 rw chini bubagrano chwng i 39 Assembly ni ongwi kaisa chwng good message rwmanai hinwi no chwng khasongo. Si bono twi no, si message no twi no chwng daily door to door rally no okhalai. Chwng tini 13 tomo din, chwng khana 14 tomo din bo chwng chini rally no chwng suru khlainai. Chini kwbangma warriors rok phaijak, chwng obono salno sal hinya karwi chwng bubagrani kokno pirani bai chwng protekta nok dor pilaino tongo. Asa kore chwng 2023 chini thansani mario chwng bubagrano upohar rwmanai hinwi no chini i message no chwng borokni dwrwi no chwng door to door rally tinini bai no chwng start khlainai. Hambai. এর জন্য আমাদেরকে বিভ্রান্ত করে। আপনাদের কাছে অনুরোধ, এই বিভ্রান্ত জায়গাতে কান পাত না দিয়ে আপনারা মহারাজকে একবার সাহায্য করুন। আপনার গণতান্ত্রিক পুনরুদ্ধারের জন্য গণতান্ত্রিক মাধ্যমে আমরা চিনি একবার ভোট দিয়ে দেখুন। দিবেন তো? দিয়ে আইছেন তো অনেক বছর, অনেক পার্টিরই দিছেন, সিপিএম এর, কংগ্রেস এর, বিজেপি এর, সবই দিছেন। আমরা রাজা কইতেছে, এই ত্রিপুরা রাজ্যে বাঙালি পাহাড়ি আমরা ভাই ভাইয়ের মতো। হ্যাঁ, বট গাছ দেখছেন না? বট গাছ, বট গাছে সব পাখি থাকে। এই মহারাজা হইছে আমরা বট গাছ। সব জাতি উপজাতি অংশের মানুষ আমরা একসাথে থাকি। তাইনের আন্ডারে, তাইনের নিচে। ঠিক আছে, একটু আমরা আশীর্বাদ করেন। ঠিক আছে। আমরা কোনো সাম্প্রদায়িক, জাতিবাদী বা কারোর বিরুদ্ধে নয়। আমরা শান্তি, সম্প্রীতি, উন্নয়ন রক্ষার জন্য অন্তত পক্ষে এই ত্রিপুরা রাজ্যটাকে আমরা যাতে সুস্থতার মধ্য দিয়ে, শৃঙ্খলার মধ্য দিয়ে যাতে আমরা কাটিয়ে যাইতে পারি, এই জন্য সবাইকে তো আপনারা দিয়েছেন। আগামী 2023-এ একবার আমাদের মহারাজকে এই আনারস মার্কার চিহ্নে একবার ভোট দেন। আপনারা আশীর্বাদ করলে আমরা নিশ্চয়ই শান্তি, সম্প্রীতি, উন্নয়ন আমরা থাকতে পারবো এবং মিলেমিশে সবাই একসঙ্গে থাকতে পারবো। বুঝলেন? এটাই আপনাদের কাছে আমি, বুঝলেন? আশা করি দিবেন তো? ঠিক আছে।